Chini loge tabuk haino hai accident wngwi tabuk pura GB o refer sogwijak, boni bike naidi obostha bahai wngpaikha pura ses. Pura thung handle thang paijak. आज बहुत ऐतिहासिक पीस एग्रीमेंट हुआ है between NLFT, ATTF, government of India और त्रिपुरा state government. Tripura में हम जो वहाँ के जनजाति हैं, हमारे जो इंडिजिनस लोग हैं, बहुत साल से हम लोग sun of the soils हैं और हमारा बहुत सफरिंग्स रहा है। Laithanai 4 September salmari khoroksa Tiprasa college student Anand Kumar Jamatia bike accident wngwi thwimani norok saida mankha. O accident wngmani belai kirima sisa tei khairokma sisa wngsukha. Bahai khe hinba accident wngwi Anand Kumar Jamatia ni khakla bahan kagwi bekreng bakya plus yakungrok ulta pulta khe mothorjak bakya. Abo chwng sana phano bwkha je swrwk swrwk wngwi phaio. Norok jodi Anand Kumar Jamatia accident wngmani real mangpili photo kaham khe naina muchung khe chini WhatsApp group or Telegram group o habwi naidi, link description tei comment o pin khaijak. Phaidi hinkhe chwng tabuk Anand Kumar Jamatia bahai khe accident wngwi thwikha, ulo tamo wngkha full explain puila ni simi kaham khe sai manlaini. So, Secret Library channel o parijor kaham naidi joto buji manai. Swkangno sinimung sai rwnai thwinai mwnaini mung Anand Kumar Jamatia, present o Netaji College pori tongo second semester, kami Killa Bagma hwnwi sai mankha. Tei bini bike wngkha KTM. Norok display o nugwi mankha na abo tamo model, norok comment khe sachidi. Okay, phaidi tabuk video ni main topic o. Laithanai salo college pori tongnai student rokni exam result rikha, o result rima jaga 40% student pass wngkha tei 60% student fail wngkha. Mane pass ni se fail wngnai kwbangma abo hinkha ta. A bagwi kwbangma college student o Tripura University gate bwskang thangwi demand khaikha, joto student o exam pass khlai ridi eba all allow khaidi, kebono fail ta khaidi hwnwi demand khailaikha university bwskango college student rok. And yang tei khaksa e 4 September salmarino Anand Kumar Jamatia bo bini dolo bai a demand khaima jaga Tripura University thanglai tongmani. Puila jora khe Anand Kumar Jamatia bini dolo bai gana gana logi baksa kaham kheno thangwi tongmani, but lama ordek Tepania road o sogwi kheno Anand Kumar Jamatia bwskangni khungsa garino overtake khaitini tei khaksa side tei bus phai tongmani, a bus bai dadak sida khe thutai accident kotor wngwi rikha. Bike tei bus thutai accident wngma ulo e KTM bike sakao kajak Anand Kumar Jamatia lama kinari bolongo ekdom speed khai khitar chagwi thangkha. Aboni ulono logi thangnai bini dolrok Anand Kumar Jamatiano tamo wngkha hwnwi bolongni khosana thangmani a jora nukha Anand Kumar Jamatiani sak ekdom serious wngjak, khakla bahan kagwi bekreng rok baijak, mane khakla twi thwi phai tongkha abo hai khe, plus yakung bahan rok phatiwi thwi chacha rok wngjak, yakung rok mothorjak. Haiphano aphuru o Anand Kumar Jamatiani langma chayakho kwthangno tongmani. Norok jodi aboni real footage naina muchung khe chini WhatsApp group tei Telegram group o habwi naidi joto nugwi manai. And aboni ulono Anand Kumar Jamatiano GB hospital o rohorwi rikha. But Anand Kumar Jamatiani sak belai serious wngjakni bagwi hospital sokmani srapsani yakulai kheno e haino yakarwi kwlangkha, rest in peace Anand Kumar Jamatia. Abo wngkha chini mwnai Anand Kumar Jamatia thwimani full A to Z. Tabuk norok baksa luku bwkha bisingo uansugwi tongmano, chwngle bahai khe saimankha hwnwi. Abo wngkha Anand Kumar Jamatia Tripura University thangwi tongphuru bini logi je dolrok tongo hinmani abo tei keboya ani sinijak mwnaino kwlaio. O mwnaisa mokol baithang je nugwi samani abo se ang norok jotono sawi khwnaru. Paithago chwng abono sanai, jesa jaga bike tei gari bai nokni ongkhor thangkhe, please khai twrwk twrwk khaino chalok laidi, speed rwi chalokbo mungsa maya, sudo nokbar simi sip sip wngo mwkhango amswkno. But o speed khe chalokma jora kisisa mistake eba derai thangkha manino chini o naithok langma tongmani kwmaibo thangmano, abo norokbo kaham kheno saimano, tei saimanwi sitwtwino o mistake no ta khaidi hinwi chwng bar bar repeat ma khaio. Tabuk norok amswk jora khwnai uansugwi tongkha na Anand Kumar Jamatia thwimani o topic paikha hinwi, but amswk bai o topic paiyakho, teibo kaham khe khwnadi. Anand Kumar Jamatia bike accident wngwi thwima salo bini dol tei khoroksa bo bini logi thwikha hinwi khwna kamo. O kok belai kheno uanama singsa hai da, tangwi eba bahai khe hinmale 4 September salmari Anand Kumar Jamatiani logi tei khoroksa bini dol bo bai bike kasawi Tripura University thangna naimani. Haiphano bini dolni hinkhai helmet kwrwi wngwi bo khe bus gari bai kasai university ma thangkha. A bagwi Anand Kumar Jamatia saichungno bike chalok thangmani lama ordek sogwi kheno saichungno bo accident kotor wngwi o haino yakarwi kwlangkha eba thwi thangjakha. Jodi aphuru bini dolbo bo bai baksa bike kajak hinkhai mungsa hai mungsa wngkhamo bini dolbo wngya khe sabo saiman. Tini tei jora khoroknwi Anand Kumar Jamatiani logi tei khoroksa bini dolbo thwikha hwnwi phano chwng o update sawi ma tongkhamo norok jotono. Haiphano tabuk bini dol to helmet kwrwi wngwi bini logi bike kasui thangliya. Aboni dardi bo tini kwthang tongwi tongo. O kokrokno khwnai bono bo chwng tei tamno hwnai bini kwpal kahamno hwnwi mano to hai diba? Jodi thangkai to mungsa mungsa wngkhamo, aro chwng kebono kaham kebono hamya bo sana thangya. Mane bo uansukjak tei wngkha ta. Jodi thangkha khe mungsa mungsa wngkhamo, tini thangliya ba, bobo tabuk kaham kwrwngkhe bini family takhuk bukhuk bai a bini dol bo tongwi tongkha. Hinkhe abono kaham da hinwi hamya norok uansuk naisidi ta. But logi o mwnai Anand Kumar Jamatia bo amo haikhe accident wngwi thwimani belaino kha khamjaknai khairokma sisa, ako sabole saimanba chwng kaham kwrwng tongmani bising swrapsano tamyo tamung thango hai da. A bwkhe mwnai Anand Kumar Jamatia no atwikhe thwima nugwi chwngbo belai kha khamo. Tabuk bini family takhuk bukhuk bini ama babu jati gosti rok tei belaino kha khamlaijak. Hinkhe aboni bagwi chwngbo belaino dukho ta khoroksa mwnai amo haikhe tongmung chamung thwi thangma nugwi ba. So ani dera baitol tei mwnai song kha khlai norok tabukle joto kaham khe buji mankha na hwnwi. A bagwi norokni kebo dol eba family member gari tei bike gwnang tongkhe bono o video share khlai saui rwdi. Twrwk twrwk khe jotono bike eba gari chalok lai di hwnwi, because swrapsani jorano tamo wngno kebo siya. Laithani salo Bubagra Delhi thangwi Home Minister Amit Shah or CM Manik Saha song bai kaisa meeting khalai accord sign rimani update norok joto saimanjak wngna. Haiphano chwng aro je main kok simi chikonsa saui rinai. Bubagra e agreement khalaima jaga je NLFT eba ATTF. Tabuk NLFT eba ATTF abo tamo hwnba khe chini Kokborok kok bai khe bono bolong borok hinwi salaijago. Mane bolong borok hinkhe bono sinijago ta. Okay, phai teisa chini main topic o. Bubagra e agreement khalaima jaga je NLFT eba ATTF tabuk surrender riphaikhe borokni bagwi central government ni bwkhaktwi 250 crore rang rina hwnwi agreement khaijakha hwnwi chwng saimano. O rang sudu NLFT tei ATTF rokni bagwi simi se. Bubagrani o accord sign rima nugwi khoroksa takhuk Akash Debbarma Bubagrano kok swngkha, 250 crore rang hinmani abo NLFT tei ATTF rokni bagwi simi da, chini bagwi tamo tongnai hwnwi. Abono karwi chini Tiprasani chakri update tamo or TTAADC ni bwkhaktwi police twlangna hinmani tamo wngkha, e update bo swngkha. Plus this year ni 4 March salmari Tiprasarokni bagwi je accord sign khailaimani abo buphuru khlaijaknai, ekdom nangmani kokmang swngkha takhuk Akash Debbarma. Bini o swngmungno nugwi Bubagra reply rwui sakha, 250 crore je rangni kok sajakmani abo sudu NLFT tei ATTF rokni bagwi simi se, abono karwi chini kwbangma Tiprasani bagwi je permanent solution bo chwng nango, amo bahaino chwng demand khainai bwskang salo manai. Mane abo chengdrop siko bwskang sal jora teibo kwbangma chini manthai manani tongkho hwnwi sakha Bubagra. And tini 5 September salmari Bubagra tei kaisa kwtal update rikha, Tiprasani bagwi lai thangjak salo je accord sign rimani. O kokno twi ang miya Home Secretary Govind Mohan, IB Director Topon Deka, Joint Secretary Piyush Goyal and Advisor to MHA AK Mishra borok bai manwi kwbangma chini Tiprasani bagwi ekdom nangkukmani kok salaikha. Bwskang sal jora chini Tiprasani manthai bo datino manai Bubagra atwigwi sakha tini je bini Facebook ni update bwkhaktwi. Abo wngkha je tabukswk jora tei update manwi tongmani main kok simi chwng norok bai saui eba share khaikha. Tei abo haikhe kaham hamya update rimani video nwng chajak tongkhe o video no share khaidi joto Tiprasa kaham hamya nugwi saimanthung. So ani dera baitol tei mwnai song tang bai video amswk jorano malai phini chwng norok bai next video jaga. And chini second channel o chwng kwtal video upload khaijak, norok amo bahaino habwi naina ta pori, chwng aboni link comment tei description o rwui rinai. O kwtal video belai kheno nangmani, khoroksa bukhuk bini chwla bai hamjagwi tongmani bwsa khoroknwi wngkha. Bwsa khoroknwi manma ulo se tabuk hwnkhe bini bwsai tei khoroksa bwrwi sikla bai kharwi thangkha. Phiya ba main kok khe abo se o bwrwi puila jora kaham tongphuru khe o chwla bo kaham khe tongo. Tabuk jephuru o bwrwi bini bihik pregnant wngwi rikha, pregnant wngwi riphuru khe se bini hamjakma chwla bwsai bono sak nangya yakarwi khibi rikha. Belai no uanamasingcha hai da, jephuru bini bwrwi bihik pregnant wngkha hwnkhe no se o bini bwsai bono tangwi jani amsa khe joliwi ignore khlaiwi yakarwi khibi rikha. Norok abo joto naina muchungkhe chini second channel o habwi naidi, kaham khe buji manai. Hambai.